Lo primero que vi al aterrizar en Cádiz fue el sol cegador. Como si el cielo andaluz me escupiera en la cara mi propia miseria. Había dejado Madrid con una maleta llena de mentiras y un billete de ida. Huyendo de un novio que me había prometido el mundo y me entregó solo puñetazos disfrazados de amor. Pero el aeropuerto de Jerez me robó lo poco que me quedaba, mi equipaje desapareció en las cintas transportadoras. Llevándose mi ropa. Mis fotos. Mi puta identidad. En ese momento, mientras maldecía al destino con los puños apretados contra el mostrador de reclamaciones, un desconocido se acercó. Perdona. ¿Necesitas ayuda? Pareces a punto de romper algo más que el mostrador. Dijo con una voz ronca que olía a tabaco y sal marina. Se llamaba Miguel. Y en sus ojos marrones, salpicados de motas verdes como el mar de Cádiz en tormenta, vi por primera vez en meses un atisbo de algo que no era lástima, era curiosidad. Cruda y sin filtros. No sé por qué le conté todo. Tal vez porque el calor de Andalucía me derretía las defensas. O porque su mano en mi hombro, firme pero no posesiva, me hizo recordar que el tacto humano no siempre duele. Me llevó a su coche. Un viejo Seat destartalado con olor a pesca frita y vinilo rayado. Y me dijo, en Cádiz, perdemos equipaje, pero ganamos historias. La tuya parece de las que queman. Y quemó. Joder. Quemó como el sol que nos abrasaba mientras conducía hacia la ciudad vieja. Me instalé en un hostal cutre en el barrio del Pópulo, con vistas a la catedral que parecía vigilarme como un padre ausente. Miguel no se fue, al contrario. Se convirtió en mi sombra involuntaria. Era pescador. De esos que salen al alba y vuelven con las redes llenas de promesas y decepción. Vivía en una casa blanca en el barrio de la Viña, con su madre viuda y un gato callejero que respondía al nombre de Franco irónico. En una ciudad que aún susurra sobre la posguerra. Me presentó a su mundo con la naturalidad de quien no tiene nada que esconder, las tabernas donde el manzanilla se sirve en chatos sucios. Las playas de la Caleta donde los jubilados juegan al dominó y las parejas se besan sin pudor bajo las gaviotas. Yo, Alberto, era un desastre con patas. Venía de un piso compartido en Malasaña, donde había intentado ser el hijo perfecto para una familia que me veía como una decepción andante. Mi padre, un inspector de policía jubilado, me había dicho una vez, con una cerveza en la mano y los ojos vidriosos, hijo, el amor es para los que se lo merecen. Tú, con tus rarezas, solo vas a joderlo todo. Mi madre asentía, tejiendo su silencio como un sudario. Y mi ex, Carlos, me había convencido de que mi cuerpo era un campo de minas. Si me besas así en público, nos miran. ¿Quieres que nos maten? Así que huí. Con 28 años y un máster en marketing que no servía para nada en un lugar donde el turismo es rey y las almas perdidas como yo son solo extras en la postal. Miguel era diferente. No preguntaba por mi pasado, lo olía en mis silencios. En las noches que me despertaba sudando, soñando con las manos de Carlos alrededor de mi cuello. En cambio, me contaba chistes vulgares sobre las putas del puerto. Me llevaba a pescar al amanecer donde el mar era un espejo negro que reflejaba mis miedos y me tocaba el brazo cuando reía. Un roce casual que me erizaba la piel. Eres como un pulpo fuera del agua, Alberto. Nervioso, pero con tentáculos que atrapan. Me dijo una tarde, mientras pelábamos gambas en su cocina, con el olor a ajo y perejil impregnando el aire. Al principio, lo negué.
Me repetía que era solo gratitud. Que en Cádiz todo el mundo es así, abierto. Cálido. Como el viento levante que barre las calles empedradas. Pero una noche. Después de unas copas en el Pei Pei, ese tablao flamenco donde las palmas suenan como latidos acelerados. Nos besamos. Fue en un callejón estrecho. Entre el olor a jazmín y orina de gato. Con la luna colándose por las grietas de las paredes blancas. Sus labios sabían a sal y a vino. Y por un segundo. Olvidé el peso de mi maleta perdida. Sus manos en mi cintura. Fuertes como las redes que tensaba cada día. Me hicieron sentir anclado. No ahogado. Sin embargo, la euforia duró lo que un amanecer en invierno. Al día siguiente. En la playa de Santa María del Mar. Mientras caminábamos descalzos por la arena húmeda. Miguel me miró con esa seriedad que reservaba para las tormentas en el horizonte. Alberto. ¿Qué coño te ha pasado? No eres de los que huyen por una maleta. Hay algo más. Algo que te come por dentro. Intenté esquivarlo. Hablando de tonterías, el calor. Las olas que lamían nuestras piernas como lenguas ansiosas. Pero él insistió. Con esa terquedad gaditana que no admite medias tintas. Si vamos a hacer esto lo nuestro. No puedo con fantasmas. Cuéntame. Y le conté. Todo. El padre que me había pillado con un chico en el instituto y me había dado una hostia que aún resonaba en mis oídos. La madre que rezaba por mi conversión en la Virgen del Pilar. Carlos. Que me había amado hasta que mi debilidad lo avergonzó delante de sus amigos homófobos. Soy marica. Miguel. Y en mi familia. Eso es peor que robar. Peor que matar. Las palabras salieron como vómito. Amargas y calientes. Y esperé el rechazo, la excusa educada. El adiós disfrazado de amistad. Pero Miguel no huyó. Me abrazó allí mismo. Con el mar rugiendo a nuestros pies. Y murmuró, joder. ¡Qué bien! Porque yo también lo soy. Y en Cádiz. Hijo de puta. Ser marica no es un pecado, es un arte. Reímos. Un riso nervioso que se mezcló con el espuma de las olas. Y por primera vez en años. Sentí que el sol no quemaba, iluminaba. Las semanas siguientes fueron un bálsamo. Explorábamos la ciudad como amantes clandestinos. Pero sin vergüenza, besos robados en el mercado central. Entre puestos de atún y aceitunas, noches en su cama. Con el colchón hundido y el gato Franco ronroneando al pie. Mientras sus dedos trazaban mapas en mi espalda. Me enseñó a cocinar arroz con bogavante. A bailar sevillanas torpes en la cocina. A mirar el atardecer desde el castillo de San Sebastián sin pensar en el mañana. Aquí no hay juicios. Alberto. Solo mar. Vino y nosotros. Decía. Y yo le creía. Porque en sus brazos. El mundo se reducía a un pulso compartido. Pero la Vica CH no avisa, se filtra como la humedad en las paredes encaladas de Cádiz. Empezó con llamadas. Mi madre. Con su voz temblorosa al otro lado del teléfono, cuando vuelves. ¿Hijo? Tu padre está mal. ¿Y esta? Esta gente de Andalucía no es para ti. Esta gente significaba los maricones. Los que vivían sin cadenas. Luego. Carlos, mensajes venenosos. Vuelve. Cabrón. Sin mí. Eres nada.
Los borraba. Pero quedaban huellas. Como moretones invisibles. Miguel lo notaba. Estás tenso como una cuerda de guitarra flamenca. Me decía. Masajeando mis hombros después de un día en el puerto. Donde yo había empezado a trabajar de ayudante en una barca de turismo, limpiando bomos de ingleses borrachos y fingiendo sonrisas. Intentaba desconectar, una escapada a las ruinas de Baelo Claudia. Donde el viento susurraba secretos romanos. Y nos follamos contra una columna caída. Con el sol poniéndose como sangre en el horizonte. Pero el de Nenen crecía. Su madre. Doña Carmen. Una mujer de 50 y tantos con el pelo recogido en un moño severo y manos callosas de fregar platos en un bar. Me miraba con sospecha. Eres guapo. Chico. ¿Pero qué escondes? Miguel es bueno. No lo jodas. Sus palabras eran amables. Pero pinchaban como espinas de cardo. Y luego estaba la ciudad misma. Cádiz. Con su carnaval liberador y su Semana Santa penitente. Era un contraste brutal. En las chirigotas. Reíamos de los maricas con plumas y sátira, en las procesiones. Los nazarenos encapuchados me recordaban las sombras de mi infancia católica. Donde el pecado era un latigazo eterno. Una noche. En una peña flamenca. Un borracho me gritó, maricón de mierda. Vete a tu Madrid de invertidos. Miguel lo apartó con un puñetazo limpio. Pero el daño estaba hecho, el miedo. Ese viejo compañero. Se instaló de nuevo en mi pecho. Imaginé un futuro, mudarnos a una casa pequeña en Cortadura. Con jardín para plantar tomateras y noches para amarnos sin testigos. Pero la realidad era más cruda. Mi padre llamó un día. Voz ronca por el whisky, he oído que estás con un tío. Si no vuelves, te desheredo. Y no creas que en Andalucía te van a aceptar para siempre, son todos hipócritas. Colgué. Temblando. Y Miguel me encontró llorando en la playa. Con la arena pegada a las lágrimas. No les hagas caso. Murmuró. Pero su voz tenía un filo nuevo. Como si mi drama lo contaminara. El de Nenen se acumulaba como nubes antes de la gota fría. Yo callaba. Sacrificándome en silencio, mentía a mi familia sobre una novia temporal. Evitaba las miradas en el supermercado. Me tragaba los celos cuando Miguel charlaba con examantes en el bar. Él. Por su parte. Se cerraba, menos risas. Más silencios durante las comidas. Donde doña Carmen pinchaba, cuando te casas. Miguel. No seas como tu padre. Que se fue con una puta. Él sonreía. Pero yo veía el peso en sus hombros. El mismo que cargaba yo. Una tarde de levante furioso. Que azotaba las persianas como un amante celoso. Explotó lo inevitable. Estábamos en su casa. Pelando patatas para un guiso. Cuando sonó el timbre. Era mi hermano menor. Pablo. El golden boy de la familia, traje impecable. Sonrisa de vendedor de coches. Papá me mandó. Dice que vuelvas o te cortamos el grifo. Miguel. Desde la cocina. Oyó todo. Salió. Con el delantal manchado de aceite. Y preguntó, ¿qué grifo? ¿Alberto? ¿El dinero? ¿O el amor que nunca te dieron? Pablo lo miró como a un insecto, tú cállate. Maricón gaditano. Mi hermano no es como vosotros. El slap fue instantáneo,
Miguel lo empujó contra la pared. Con los ojos llameando. Fuera de mi casa. ¡Hijo de puta! Alberto no es tuyo para reclamarlo. Pablo se fue. Escupiendo veneno, te arrepentirás. Alberto. ¿Y tú? Pescador de mierda. Cuida tu espalda. Esa noche. El silencio entre nosotros fue un abismo. Miguel fumaba en el balcón, mirando el mar negro. Y yo me acurruqué en la cama, sintiendo el vacío como una herida abierta. Lo siento. Susurré. Él no respondió, solo apagó el cigarro y se acostó de espaldas. Su cuerpo rígido como una tabla. El turning point había llegado, no era la pelea, sino la grieta que abrió en nosotros. Mi pasado no era un equipaje perdido, era una bomba que explotaba en cadena. Al día siguiente. El mar estaba en calma. Burlón. Mientras salíamos a pescar. Miguel remaba en silencio. Sus músculos tensos bajo la camiseta raída. Y yo lanzaba la caña. Fallando cada vez. No puedo más. Alberto. Dijo de repente. Dejando los remos. Tu familia te va a romper. Y yo no soy un salvador. Tengo mi propia mierda, mi madre que reza porque me corrija. Los tíos del puerto que cuchichean cuando me ven contigo. ¿Vamos a vivir huyendo para siempre? Sus palabras me golpearon como una ola traicionera. Me quedé paralizado. El sol quemándome la piel. El salitre picándome los ojos. Pensé que éramos más fuertes. Balbuceé. El río. Amargo, fuerte es una palabra para tontos. Somos dos maricas en un mundo que nos tolera a ratos. ¿Y tu familia? Joder. Son como el franquismo, enterrados. Pero aún pudren todo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el sudor. Por primera vez. No había consuelo, solo la verdad desnuda. Como un cuerpo expuesto en la morgue. Regresamos a puerto en silencio. Atracando con el sol ya abajo. En casa. Doña Carmen nos esperaba con la cena fría, gazpacho agrio. Como nuestro humor. Hijos. El mar da y quita. No lo forcéis. Dijo. Pero sus ojos decían más, miedo a perder a su único hijo en un amor prohibido. Esa noche. Miguel durmió en el sofá. Y yo en la cama. Contando las grietas del techo como pecados. El dolor se instaló como un huésped permanente, un vacío en el estómago que ni el vino espumoso del Sherry Festival podía llenar. Paseaba solo por las murallas de la Alameda Apodaca, donde los vientos traían ecos de sirenas y lamentos. Imaginando una vida sin cadenas. Pero el clímax se cocía a fuego lento. Una semana después. Durante el carnaval, esa explosión de máscaras y sátira que Cádiz vomita cada febrero. Todo estalló. Estábamos en una chirigota en el Falla. Disfrazados de payasos rotos, yo con una nariz roja que ocultaba mi vergüenza. Él con un sombrero de corcho que le daba aire de pirata fracasado. La letra era cruel. Como siempre, los maricas de la bahía. Besan en secreto y lloran en la iglesia. Reímos al principio. Pero cuando un comparsa me señaló tú. El madrileño. ¿Vienes a curar tu pluma con nuestro sol? El público rugió. Miguel se tensó a mi lado. Su mano apretando la mía bajo la mesa pegajosa de cerveza. Salimos tambaleantes a la calle.
con el eco de las coplas persiguiéndonos como perros. En un callejón cerca del oratorio de San Felipe Neri. Nos topamos con un grupo de locales, pescadores del puerto. Con aliento a ron y rencor. Mira. El gaditano y su puto madrileño. Vais a follaros aquí. Como conejos. Uno escupió. Y Miguel, rojo de ira, se lanzó: cállate la boca. Cabrón. ¿Qué coño os importa? La pelea fue rápida y sucia, puñetazos en la penumbra. Sangre en el empedrado húmedo por la llovizna fina. Yo intenté mediar. Gritándoos para. Miguel. Pero un golpe me alcanzó el labio, partiéndolo como un melocotón maduro. Caímos los dos. Jadeando. Mientras los agresores huían riendo, volved a Madrid. Invertidos. La multitud del carnaval pasó de largo. Indiferente. Como si fuéramos solo otro acto grotesco. En el hospital de San Rafael. Con la boca cosida y el orgullo hecho trizas. Miguel me miró desde la camilla vecina. Esto es lo que hay. Alberto. No un cuento de hadas. Sino puños y miradas. ¿Quieres seguir? Su voz era un hilo. Roto por el dolor de las costillas magulladas. Y allí. Bajo las luces fluorescentes que zumbaban como avispas. Dije lo que nunca había dicho, sí. Pero no huyendo. Enfrentándolo. Llámame marica delante de tu madre. De mis padres. Del puto mundo. No más silencio. Fue el clímax sin fanfarria, no un grito al cielo. Sino una promesa susurrada en una sala de urgencias oliendo a desinfectante. Miguel asintió. Con lágrimas en los ojos. Y me besó la mano vendada. Entonces. Hagámoslo. Mañana llamo a mi madre. Y tú a la tuya. Que se jodan todos. Los días posteriores fueron un torbellino de consecuencias. Doña Carmen. Al oír a Miguel confesarle en la cocina a mamá. Amo a Alberto. Es un hombre. Como yo. Y no voy a esconderlo más. Se sentó en la silla de mimbre. Con las manos temblando sobre el regazo. Hijo. La Virgen me lo advirtió. Pero eres mi sangre. Si te hace feliz. Que Dios os bendiga. No era aceptación total, era un armisticio frágil. Teñido de rosarios y dudas. Pero para Miguel. Fue liberación, la vio llorar. No de rabia. Sino de miedo a la soledad. Mi turno llegó como un vendaval. Llamé a mi padre desde la playa de la Victoria. Con Miguel a mi lado. Su mano en mi rodilla como ancla. Papá. No vuelvo. Amo a un hombre. ¿Y si eso te rompe? Es tu problema. No el mío. Silencio al otro lado. Largo como una eternidad. Roto por un suspiro ronco, eres un egoísta. Alberto. Pero. Cuídate. Y dile a tu madre que la quiero. Colgué. Con el corazón latiendo como un tambor. Y lloré no de dolor. Sino de alivio, el desheredamiento llegó por correo. Un sobre con billetes y una nota, esto es lo último. No vuelvas. Carlos. Al enterarse por chismes de amigos comunes. Me mandó un último mensaje, te lo dije. Ahora estás solo. Bloqueé el número.
Y con él, el fantasma de mi pasado. La sanación no fue lineal, fue como el mar de Cádiz, calmo un día, embravecido al siguiente. Miguel y yo nos mudamos a un piso diminuto en el barrio del Mentidero, con vistas a la bahía y paredes que crujían con el viento. Trabajé en una agencia de turismo, diseñando rutas care-friendly por la provincia. Descubre el Cádiz rosa, de Góngora a las chirigotas inclusivas. Y él siguió pescando. Pero ahora con una red más ancha, orgullo en cada captura. Doña Carmen nos visitaba los domingos, trayendo tortas de arroz y preguntas torpes: ¿cuándo os casáis? En la iglesia. Digo. Reíamos. Y poco a poco, sus rezos se volvieron bendiciones. Mi familia. Bueno. Pablo me escribió una vez: lo siento, hermano. Papá está arrepentido. Pero no lo dice. No respondí: el perdón es un lujo que uno elige. Un año después, en el puente de la Constitución, volvimos al aeropuerto de Jerez. No para huir, sino para recoger mi equipaje recuperado, una maleta raída con fotos antiguas, que ahora mirábamos sin amargura. Miguel me abrazó allí, entre el bullicio de viajeros, y besó mi sien. Perdiste una maleta, pero ganaste un hogar. Y así, bajo el sol eterno de Andalucía, caminé hacia el coche con él, dejando atrás las sombras. No era un final feliz de película, era real, con cicatrices y risas. Porque en Cádiz, el amor no se pierde, se reinventa. Como el carnaval que muere y renace cada año. Pero a veces, en las noches de levante, me pregunto: ¿y si el equipaje nunca se hubiera perdido? ¿Habría encontrado a Miguel? ¿O seguiría ahogándome en Madrid? El mar no responde, solo lame la orilla, recordándome que las tormentas forjan a los que sobreviven. El DNN se filtraba en cada grieta de nuestra rutina, como el salitre que corroe las fachadas blancas de Cádiz. Después de la confesión en la playa, creí que el aire se aclararía, que el sol andaluz quemaría las dudas como hace con la niebla matutina. Pero el amor, cuando es nuevo y frágil como un barco en dique seco, atrae tormentas invisibles. Miguel empezó a llegar tarde del puerto, con el olor a red húmeda y cerveza rancia pegado a la piel. Los tíos hablan. Alberto, me dijo una noche, mientras cenábamos sardinas asadas en el balcón del piso en la viña, con el rumor de las olas chocando contra los acantilados como un pulso irregular. Dicen que soy el pescador maricón que contrató a un madrileño para presumir. Al principio reía. Pero ahora, joder, me miran como si fuera a contagiarlos. Su tenedor raspaba el plato de cerámica agrietada. Un sonido que me erizaba la nuca. Intenté bromear: que se jodan. Tú pescas mejor que ellos. Y yo diseño mejores folletos que sus esposas. Pero él no sonrió, solo vertió más tinto en su vaso. El líquido rojo como sangre fresca bajo la luz de la bombilla desnuda. No es tan simple. Mi padre murió en el mar por idiotas como ellos, que no avisan de las corrientes. Si me hunden, ¿qué nos queda? Sus ojos, esos pozos marrones salpicados de verde, se nublaron. Y por primera vez vi en él el mismo miedo que me había traído hasta aquí, el de ser devorado por lo que amas. Yo no era inocente. Mis llamadas a Madrid se volvieron un ritual masoquista. Como flagelarse en Semana Santa. Mi madre,
Con su voz delgada como un hilo de seda rasgada, Alberto. Hijo. Ven a casa. Tu padre no come. Dice que es por ti. ¿Es ese? ¿Ese hombre? La gente habla. En el barrio. Mamá. La gente siempre habla. De ti. De mí. De los vecinos que follan en el portal. Silencio. Luego un sollozo ahogado, no blasfemes. Eres mi cruz. Colgaba. Con el teléfono ardiendo en la mano. Y salía a correr por el paseo marítimo, donde las luces de los faros parpadeaban como ojos acusadores. En el trabajo. La agencia de turismo era un hervidero de chismes sureños, envueltos en sonrisas falsas y cafés cortados. Mi jefa. Una sevillana pechugona llamada Lola. Me palmeaba la espalda, chico. Tus rutas son oro. Pero ese novio tuyo. Cuida. Que en Cádiz el amor marica es como el flamenco, bonito. Pero te deja marcado. Los colegas susurraban en la fotocopiadora, ¿ves al madrileño? Con Miguel. El de las redes. Dicen que se lo montan en la barca. Reía para disimular. Pero por dentro se retorcía un nudo, ¿era esto libertad? ¿O solo una jaula con vistas al mar? Las noches se volvieron campos de minas. Hacíamos el amor con urgencia. Como si cada roce pudiera ser el último, sus manos callosas trazando surcos en mi espalda. Mi boca devorando la sal de su cuello. El colchón chirriando bajo nosotros como un barco en tormenta. Pero después. En la quietud. Él se giraba. Murmurando, no sé si aguanto. Alberto. Mi madre me mira diferente ahora. Como si yo fuera el hijo pródigo que se pudre. Doña Carmen había empezado a llegar con platos de tajadas, pollo frito con patatas. Su especialidad. Pero sus visitas olían a interrogatorio, Alberto. ¿Trabajas mucho? No dejes que Miguel se canse. Traducción, no lo atasques con tu rareza. Una tarde. El nudo se apretó. Estaba en el mercado de abastos. Regateando por un kilo de coquinas frescas 8 euros. Guapo. ¿Qué estás flaco? Cuando oí mi nombre. Era un viejo conocido de Miguel. Un marinero con barba canosa y ojos hundidos como pozos, El novio del pescador. Dile que anoche lo vimos con un moreno en el bar El Faro. Celoso. El corazón me dio un vuelco. No por duda, Miguel era leal como el ancla. Sino por el veneno casual, en Cádiz. El amor gay no era privado, era espectáculo público. Corrí al puerto. Con la bolsa de marisco goteando en mi mano. El sol apaleándome la nuca. Lo encontré descargando cajas de merluza. Sudado y riendo con los compañeros. Alberto. ¿Vienes a ayudar o a vigilar? Lo abracé allí mismo. Delante de todos. Besándolo con fuerza. El sabor a pescado crudo en sus labios. Los silbidos y burlas llovieron, mira. Los tortolitos. Pero él no se apartó, me apretó contra su pecho. Murmurando, joder. Qué susto me das. Esa noche. En casa. Follamos con rabia. Mordiendo pieles hasta dejar marcas. Como si pudiéramos tatuar nuestra supervivencia. Pero el DNN no se disipaba, se acumulaba. Capa a capa. Como las conchas en la playa de Valdelagrana. Miguel empezó a beber más. Chupitos de pacharán en las tabernas del barrio de Santa María.
donde los parroquianos contaban anécdotas de la mili con guiños homófobos. Es para olvidar. Decía. Pero sus ojos decían verdad, para ahogar el eco de las risas. Yo. Por mi parte. Mentía en los correos a mi familia, todo bien. Tengo novia. Volveré pronto. Cada mentira era un clavo en el ataúd de mi autenticidad. Una noche de luna llena. Que bañaba el Guadalquivir en plata falsa. Discutimos por primera vez de verdad. Él quería ir a una manifestación LGTB en Sevilla, hay que gritar. Alberto. No basta con besarnos en privado. Yo. Acobardado por las sombras de Madrid. Repliqué, ¿y qué? ¿Quieres que nos linchen como en los 90? Aquí estamos bien. Joder. Se levantó de la mesa. Tirando la silla de madera astillada, bien. ¿Esto es bien? Mentir a tu madre. Esquivar miradas. Fingir que no nos follamos porque duele. Salió dando un portazo. Y yo me quedé solo. Con el gazpacho enfriándose y el corazón latiendo como un tambor roto. Horas después. Volvió borracho. Con un moratón en la mejilla de una riña en el bar. Un tío dijo que eras mi puto juguete. Le partí la botella en la cabeza. Lo curé en silencio. Aplicando yodo con dedos temblorosos. Mientras lágrimas calientes caían en su piel. No puedo perderte. Susurré. Él me atrajo. Besándome con labios hinchados, entonces. No me obligues a elegir entre tú y el mundo. Durmimos entrelazados. Pero el sueño fue ligero. Plagado de pesadillas donde el mar nos separaba como un divorcio cruel. Así pasaban los días, un baile precario entre pasión y pánico. Donde cada caricia era un bálsamo temporal y cada mirada ajena. Un recordatorio de la fragilidad. Cádiz. Con su belleza traicionera, calles laberínticas que esconden secretos. Playas que lavan pecados pero no borran manchas. Nos acunaba y nos ahogaba a partes iguales. Y en el fondo, sabíamos que el verdadero enemigo no era la ciudad. Ni las familias, éramos nosotros. Con nuestras heridas supurantes que infectaban el amor. La grieta se ensanchó con la llegada del verano. Cuando Cádiz se transforma en un horno vivo. Con el asfalto ondulando como un espejismo y el aire cargado de olor a crema solar y fritanga. El turismo nos invadió, hordas de ingleses rosados bebiendo en el campo del sur. Familias catalanas alquilando chiringuitos en la Barrosa. Para mí, era salvación laboral, rutas agotadoras por el Parque Natural de la Breña. Donde el viento atlántico azotaba acantilados como latigazos. Pero para nuestro amor, era un catalizador de caos. Miguel se volvió distante. Como un barco que deriva en la niebla. Salía más al mar. Regresando con las manos vacías y el humor negro, hoy no picó nada. Igual que nosotros. Intentaba reconectar, cenas improvisadas con espetos de sardinas en la playa de Cortadura. Donde el fuego crepitaba como confidencias. Y yo le contaba chistes madrileños para arrancarle una sonrisa. Eres mi faro. Alberto. Murmuraba. Pero sus abrazos eran mecánicos. Como si temiera romperse al apretar. El turning point no fue un trueno, fue un goteo insistente que inundó todo. Una mañana de julio. Abrasadora. Recibí un paquete en la agencia, fotos mías con Miguel. Besándonos en el puerto. Enviadas anónimamente desde Madrid. Adjunto. Una nota en letra de mi hermano, papá las vio. Vuelve o las mandamos a tu curro. El pánico me atenazó el pecho.
Como una red que se cierra. Corrí al puerto. Encontrándolo reparando una vela rota. Sus dedos manchados de brea. Miguel. ¿Mira esto? Jadeé. Agitando las fotos. Él las tomó. Su rostro endureciéndose como la sal en la piel. Joder. Tu familia es una plaga. ¿Qué quieres hacer? Llamarlos y suplicar. Negué con la cabeza. Lágrimas quemándome los ojos, no sé. Solo. No quiero perderte por ellos. Me abrazó allí. Entre las cuerdas y los aparejos. Con el olor a alquitrán impregnando el aire. No me pierdes. Pero esto nos obliga a elegir, escondernos o pelear. Esa tarde. El mar se revolvió en una tormenta inesperada. Con nubes negras rodando desde el estrecho como presagios. Miguel salió de todos modos, el pescado no espera. Y yo me quedé en casa. Paseando como un león enjaulado. El teléfono vibrando con mensajes de mi madre, hijo. ¿Qué es esto? Tu padre está furioso. Ven. Arreglémoslo. Cada zumbido era un puñal. Regresó empapado. Con la barca bamboleándose en el muelle como un borracho. Casi nos hunde una ola. Como tu familia a ti. Cenamos en silencio. El vapor del potaje subiendo como humo de un incendio contenido. Llamaré a Pablo. Dije finalmente. Le diré que se metan sus amenazas por el culo. Miguel asintió. Pero sus ojos decían duda, ¿y si no basta? ¿Y si Cádiz nos escupe también? La llamada fue un infierno. Pablo. Con voz de abogado barato, Alberto. Eres un iluso. Papá contrató a un detective. Sabe todo, tú, novio. Tus besos en público. Si no vuelves. Te arruina. Pierdes el trabajo. El piso. Todo. ¿Qué me arruiné? Prefiero ser pobre y libre que rico y tuyo. Colgué. Temblando. Y Miguel me encontró acurrucado en el suelo. Sollozando como un niño. ¿Lo has hecho? Murmuró. Arrodillándose. Ahora soy yo quien debe. Pero en su voz. Un temblor, el miedo a su propia grieta. Al día siguiente. El sol salió implacable. Burlón. Fuimos a la playa de Bolonia. Huyendo del bullicio. Donde las dunas blancas se extendían como sábanas arrugadas. Nos bañamos desnudos. El agua fría lamiendo nuestras pieles. Y por un momento. Fuimos libres, chapoteando como niños. Besándonos con la sal en los labios. Pero al salir. Envueltos en toallas raídas. Vi su expresión, Alberto. Anoche soñé que el mar nos separaba. Tú en Madrid. Yo aquí. Pudriéndome solo. El dolor fue un mazazo, no agudo. Sino sordo. Como el rugido de las olas rompiendo a lo lejos. Me vestí en silencio. La arena pegándose a mis piernas como culpas. Entonces. ¿Qué? Rendimos. Él negó. Pero sus ojos gritaban sí. Regresamos a Cádiz con el coche lleno de arena y silencios. El viento silbando por las ventanillas abiertas como un lamento flamenco. Esa noche. El clímax se gestó en la quietud. Doña Carmen vino sin avisar. Con una fuente de cordero al horno que olía a infancia traicionada.
Nos encontró en la cocina. Yo lavando platos con furia. Miguel fumando en la ventana. Hijos. ¿Qué pasa? Os veo como almas en pena. Miguel. Con la voz quebrada. Lo soltó todo, las fotos. Las amenazas. El miedo que nos carcomía. Ella escuchó. Cruzando las manos sobre el delantal floreado. Y luego dijo, mi marido era como tu padre. Alberto, duro por fuera. Roto por dentro. No lo cambiéis, cambiad vosotros. Luchad. Coño. Que en esta tierra hemos sangrado por menos. Sus palabras fueron el detonante. Miguel se derrumbó. Llorando en sus brazos como un niño grande. Y yo me uní. Un enredo de sollozos y abrazos. Pero el alivio era efímero, el daño. Profundo. Esa noche. En la cama. Miguel me confió su secreto más oscuro, cuando era crío. Mi padre me pilló mirando a un vecino. Me pegó hasta que sangré. Desde entonces. Escondo todo. Sus palabras me rompieron, éramos espejos. Reflejando heridas idénticas. El punto de no retorno llegó 2 días después. En el puerto durante la Virgen del Carmen. La procesión era un río de fe y fiesta, barcos engalanados. Cohetes estallando como confesiones. La imagen de la patrona bendiciendo el mar. Miguel y yo estábamos en la barca de un amigo. Con cervezas en mano. Cuando un grupo de pescadores, los mismos que cuchicheaban, se acercó en una Zodiac. Maricones. ¿La Virgen os bendice o os maldice? Rieron. Pero Miguel. Con el rostro iluminado por los fuegos artificiales. Se levantó, nos bendice. Cabrones. ¿Y si no os gusta? Iros a follar a vuestras mujeres frígidas. El silencio fue ensordecedor. Luego. El caos, insultos volando como chiringuitos. Un remo alzado que Miguel esquivó por poco. Yo grité, basta. Somos personas. Joder. No vuestros chivos expiatorios. La Virgen pasó cerca. Su manto azul ondeando. Y por un segundo. El mar se calmó. Como si escuchara. Los agresores se fueron. ¿Mascullando? Pero el daño estaba hecho, Miguel tenía un corte en la ceja. Y yo. El alma en carne viva. En la urgencia del momento. Sin pensar. Llamé a mi padre. Escucha esto. Dije. Y le describí la escena. Voz temblorosa pero firme. Esto es mi vida. Si no lo aceptas. Adiós para siempre. Su respuesta fue un gruñido, eres terco como tu madre. Pero. Cuídate. Y dile a ese Miguel que no sea idiota. No era perdón, era tregua. Colgué. Con Miguel mirándome. Sangre goteando en su camisa, lo has hecho. Por nosotros. El dolor nos dejó telicos. Como después de una resaca eterna. Pasamos días en cama. Curándonos mutuamente, yo cosiendo su ceja con hilo de pescar. Él besando mis moretones imaginarios. Hemos tocado fondo. Susurró una noche. Con la luna colándose por las persianas. Ahora. Subimos. Pero el ascenso era incierto. Marcado por cicatrices frescas. El clímax no fue un estallido de gloria, fue una implosión lenta.
Como el volcán de Huelva que duerme bajo la tierra. Rumiando lava. Después de la procesión, Cádiz nos envolvió en un abrazo ambiguo, felicitaciones susurradas en el mercado, bien hecho. Chicos. Por cojones. Pero también miradas evasivas. Como si hubiéramos expuesto una herida colectiva. Miguel caminaba más erguido. Con la cicatriz en la ceja como medalla. Pero por las noches. Se despertaba sudando, sueño que nos hunde en el barco. Yo no era mejor. El trabajo se volvió un campo minado, Lola me llamó a su despacho. Con vistas al castillo de Santa Catalina. Y dijo, Alberto. Tus rutas son un éxito. Pero los clientes. Algunos se quejan de contenido sensible. Manténlo light. Light. Como si el amor fuera una ensalada sin aliño. Diseñaba folletos con sonrisas forzadas. Borrando besos de las fotos. Y volvía a casa con el estómago revuelto. Donde Miguel me esperaba con vino y silencios. La familia de él fue el primer pago. Doña Carmen. Fortalecida por su propia confesión. Empezó a tejer bufandas para los novios. Pero sus visitas traían primos lejanos, tíos con bigotes de generalato que toserían al verme. Primas que cuchicheaban, ¿es verdad lo de Miguel? Pobre mujer. Una cena familiar en su casa, mesa larga con jamón cortado fino y aceitunas aliñadas, terminó en desastre. Un primo borracho soltó, ¿en mi barco? No quiero maricas. Traen mala suerte. Miguel se levantó. Plato en mano, pues no subas al mío. Imbécil. Alberto es más hombre que tú y tus cuentos de macho. El silencio fue glacial. Roto solo por el tintineo de los cubiertos. Doña Carmen intervino, basta. Familia. Aquí no hay juicios. ¿O no hay mesa? El primo se fue. ¿Mascullando? ¿Y Miguel? Rojo de ira. Rompió un vaso contra el fregadero. ¿Lo ves? Mamá. Esto es lo que pagan por ser yo. Ella lo abrazó. Lágrimas en las arrugas, pagan los cobardes. Hijo. Tú. Vive. Pero el precio estaba cobrado, grietas en lazos que tardarían años en soldarse. Mi lado fue más brutal. Pablo apareció en Cádiz sin avisar. En el hostal donde había pasado mi primera noche. Con maleta en mano y expresión de funeral. Papá está enfermo. Alberto. Cáncer. Quiere verte antes de... El mundo se inclinó. Como un barco en marejada. Corrí al hospital de Puerto Real. Con Miguel siguiéndome en el coche. Su mano en mi muslo como salvavidas. Mi padre yacía en la cama. Tubos serpenteando como venas falsas. Piel amarilla como el vino viejo. ¿Has venido? Croó. Ojos hundidos. Pensé que no. Me senté. Garganta apretada, por mamá. ¿Y por ti? Él miró a Miguel. En la puerta, él es. El que te ha cambiado. No me ha cambiado. Papá. Me ha salvado. Silencio. Pesado como el yodo del cuarto. Luego. Un susurro, lo siento. Hijo. Fui un cabrón. La posguerra nos jodió a todos. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, no perdón total. Pero un atisbo. Murió 2 semanas después.
En una noche de lluvia torrencial que azotó Cádiz como lágrimas divinas. El funeral en Madrid fue un ritual vacío, misas murmuradas. Parientes que me daban el pésame con codazos, condolencias. Y cuídate con eso tuyo. Regresé roto. Enterrando el ataúd y el pasado en un vuelo turbulento. Miguel me esperó en el aeropuerto. Con un ramo de jazmines robados del parque, bienvenido a casa. Pero el duelo me consumía, noches en vela. Fumando en el balcón mientras el mar rugía acusaciones. Te fallé. Le dije una madrugada. No. ¿Te levantaste? Respondió. Y me llevó a la cama. Donde el sexo fue tierno. Reconstructivo, cuerpos entrelazados como raíces. Curando lo irreparable. Carlos. El fantasma final. Cobró su peaje vía redes. Publicó fotos nuestras antiguas y yo arrodillado. ¿El dominante? Con caption, mira lo que perdí por un error. Los likes llovieron. Anónimos homófobos, maricón arrepentido. Miguel lo vio primero. En su móvil durante el desayuno, borrémoslo todo. O úsalo. Usarlo. Llamé a un amigo periodista en Madrid. Y la historia salió en un blog queer, de la vergüenza al orgullo, mi ex me expone. Yo expongo la verdad. Viral. Con comentarios divididos, apoyo de desconocidos. Odio de trolls. Carlos borró su perfil. Y llegó un mensaje anónimo, me jodiste. Pero gracias. El precio de la exposición fue insomnio colectivo, Miguel dudaba en el puerto y si me boicotean las ventas. Yo en la agencia. Donde Lola me ascendió pero advirtió, no más dramas. Chico. Pero en la adversidad. Nos forjamos, clases de boxeo en un gimnasio del barrio de San José. Donde sudábamos miedos, viajes a Tarifa. Kitesurf en vientos huracanados. Simbolizando nuestra danza con el caos. Poco a poco. El mundo cedió. Doña Carmen organizó una cena de reconciliación con los primos arrepentidos. Donde el vino fluyó y las anécdotas se volvieron inclusivas. Mi madre llamó. Voz frágil, tu padre te quería. A su manera. Y yo. Intento entender. No era abrazo. Pero era puente. Así. En el ojo de la tormenta. Encontramos calma, no perfecta. Sino ganada a pulso. Con cicatrices que contaban nuestra historia. La curación llegó como el levante, refrescante al principio. Traicionero después. Pero siempre renovador. Después del funeral y el escándalo digital. Nos instalamos en una rutina frágil. Como un barco reparado en dique. El piso en el mentidero se llenó de vida, plantas en macetas agrietadas, tomateras que Miguel regaba con agua de mar. Discos de camarón girando en un tocadiscos vintage. Y noches donde el amor era lento. Exploratorio. Sin la urgencia del miedo. Miguel floreció primero. Dejó de beber solo. Optando por copas compartidas en Las Cortes. Donde ahora pedía 2 manzanillas para los novios. En el puerto. Su fama de pescador valiente se extendió, veteranos le daban palmadas, bien por ti. Chaval. Y las ventas subieron. Como si el orgullo atrajera suerte. Pero no era fácil, una mañana. Volvió con un ojo morado, un novato me llamó, afeminado. Le dije que probara a cargar redes con tacones. Reímos. Pero yo ungí la hinchazón con árnica. Susurrando, no más peleas.
Somos más que puños. Mi duelo por padre era un animal dormido, rugía en sueños. Donde lo veía joven. Riendo en una playa de Huelva antes de que la dictadura lo endureciera. Escribí cartas que quemaba en la playa de la Caleta. Cenizas volando como absoluciones. Mi madre visitó una vez. En tren desde Madrid. Con maletas de ropa para el frío gaditano. Cenamos con doña Carmen, 3 mujeres y 2 hombres. Un quinteto improbable. Habló poco de papá, era terco. Como tú. Pero abrazó a Miguel al despedirse, cuida a mi chico. Era progreso, no sanación. Sino costra. El trabajo nos ancló. Lola me dio rienda suelta para una ruta Cádiz-Arcoíris, visitas a casas de Góngora, el poeta queer del siglo de oro. Chirigotas inclusivas. Atardeceres en el balneario de La Palma con cócteles sin prejuicios. Eres un visionario. Alberto. Dijo. Y por primera vez. Creí en mi voz. Miguel se unió. Ofreciendo paseos en barca para parejas, el al timón. Contando leyendas de marineros amantes. Mientras el estrecho susurraba secretos. Pero la curación cobraba intereses. Doña Carmen tuvo un amago de infarto de estrés. Dijo el médico. Y en el hospital. Nos miró desde la cama, no por vosotros. Hijos. Por aguantar al mundo. Miguel veló noches enteras. Y yo le llevé caldos de pescado. Recordándole, somos su red de seguridad. Ella salió. Más frágil. Pero con un crucifijo nuevo, para los dos. La Virgen protege a todos. Carlos resurgió como mala hierba, un email desde un perfil falso. Felicidades por tu éxito. Yo estoy con una tía normal. Lo ignoramos. Pero dolió como sal en herida. Miguel propuso terapia, un psicólogo en el centro de salud. Un andaluz seco que nos hacía dibujar mapas emocionales. Vuestra historia es un tango gaditano, pasión y patada. Decía. Risas nerviosas. Pero funcionó, nombramos miedos, el rechazo paternal. La homofobia portuaria. Y los desarmamos como bombas. El verano dio paso al otoño. Con vendimias en el Jerez cercano, pisamos uvas en lagares. Jugo rojo manchando piernas. Riendo como locos bajo la luna. Esto es vida. Dijo Miguel. Besándome con labios dulces de mosto. Pero el verdadero bálsamo fue cotidiano, mañanas de café en la cama. Tardes pescando atunes, yo vomitando por la borda. Él carcajeándose. Noches de flamenco en el Peña La Perla. Donde bailábamos torpes. Ignorando miradas. La ciudad cambió con nosotros. En carnaval. Una chirigota nos dedicó una copla, los maricas de la bahía. Con redes de amor tejen. Y al que mire mal. Le tiran un besote. Aplausos. Y lágrimas mías, pertenencia. No tolerancia. Sin embargo, la curación no era lineal. Una noche. Un sueño me despertó, padre ahogándose. Gritando, salva a tu hermano. No a ti. Desperté a Miguel, sigo pagando. Él me calmó, todos pagamos. Pero ahora. Elegimos cómo. Y elegimos, un viaje a Granada. Alhambra iluminada como un sueño mora. Donde follamos en un riadiño escondido. Agua fría despertando sentidos. Regresamos renovados. Listos para el invierno.
El invierno en Cádiz es un susurro traicionero, vientos poniente que traen lluvia fina como lágrimas. Pero siempre con la promesa del sol detrás. Nuestra historia no terminó en fuegos artificiales, se asentó en lo ordinario. Con un eco que resuena como las olas en la caleta. Un año después de la tormenta. Nos casamos en una ceremonia civil en el ayuntamiento, Miguel en camisa blanca remangada. Yo con pantalones chinos que olían a mar. Doña Carmen presenciando con un velo negro y una sonrisa torcida. No es iglesia. Pero es vuestro. Dijo. Y mi madre. Por videollamada desde Madrid. Levantó una copa, salud. Hijos. Por fin. La luna de miel fue un crucero por el estrecho, el pescando calamares de noche. Yo diseñando apps de turismo queer en cubierta. Hicimos el amor bajo estrellas. Con el barco meciéndose como cuna. Perdiste una maleta. Ganaste un capitán. Bromeó. Reí. Pero era verdad, de las cenizas de mi huida. Surgió este lazo. La vida post-clímax fue un tapiz de victorias pequeñas. Miguel abrió una cooperativa pesquera inclusiva. Atrayendo turistas LGTB con talleres de redes. Yo lancé mi ruta. Que se volvió bestseller, Cádiz sin armarios. Doña Carmen se unió. Horneando tortas para los grupos. Mi madre visitó más. Trayendo albóndigas de su receta, para que no os muráis de hambre de amor. Pero el precio persistía en sombras, noches donde Miguel se despertaba. Susurrando no soy suficiente, mañanas donde yo chequeaba el móvil por amenazas fantasma. La terapia continuó. Un faro en la niebla. Y la ciudad. Caprichosa. Nos probaba, un artículo en Diario de Cádiz sobre la pareja gay que desafía tabúes. Con fotos nuestras en el puerto. Comentarios, amor y odio en partes iguales. Que hablen. Dijo Miguel. Enmarcándolo en la pared. El deán es simple, una tarde de primavera. En la playa de la Gaviota. Lanzamos una cometa roja como la pasión. Que se eleva sobre las dunas. Libre. Miguel me abraza por detrás, feliz. Como un pulpo en el mar. Reímos. Y el viento lleva la pregunta, ¿valió la pena el dolor? El horizonte no responde, solo brilla. Recordándonos que las historias no acaban. Solo viran. Y nosotros viramos. Hacia lo que sea que venga. Anclados el uno al otro.